Assalaamu calaykum, nagaseenine kattattoobkoyleni naan hikkelleero suyye darafey caalamak dhaaknuytu FMC-ni tatursenno Daagim Asxassa. Gabutikina harsi malakayan Cabdulqaadir Kaamil Maxamed asaaku isima damal Masrika cusubih Gabutila awlaadtu yekkeh yannamutiyyon goorowe. Maalil rasulu urihi wabiri makluuto kaddegib daaginikinni daraytam. Daaga diffakotuy arasihi daagu. Jibuutikin harsi malakayan Cabdulqaadir Kaamil Maxamed asaakuna isima dabal Masrik Jibuutil cusubihi abba yekke Axmed Cadiilitiyon goorowe. To angaaraw elle yekkeh yana araxala awlayti Masri dowlati habbah yana Cabdulfattaax Al-Sisi kahrube fayla farmu kaalcidin harsi malakalaye na harsi malaka Siisak Canal de Suez-ik namahayto heddaffakotih cafaydat yengele sugeto gedhankini fayla farmu kahrube. Angaaraw elle ellenihenina araxal namma baaru fanatenihi yan tusitalluk abitike calliinu kulsa elle bahsiisan gurrittekinni edde walaleeni. Tokkalaha agat miglisi habbah yanna Muxamed Cali Xumedkinni Masri awlayti asaakuna angaarawa lihi yellimi. Tama angaarawa agat miglisi madabkinni elle yekkimiye Masri awlaytu cusubuh yekkeh yan kasroytakke Jibuutik agat miglisi habba fanatin yekkeh yan angaarawalla mango xaagidakinni siitalli hedde walaleenimiye. Axmed Al Sobxiye taway cusubuk Jibuutil awlaytu yekkehe tukaxtek Jibuuti taway bartiwamkin warsemiye. Naharaka namma baaru fanatayinih yan fantaadhaw candhafe elli bahsiisan migdetete yaabeniyehe. Tonnah kaaduna kaakduma sugeh yannummo abeh yanna ataamaya. Abeh yan ataama tonnah kaadu candhafe bahsiisuwam warsiyehe. Liggidak 1910-ki malxiinihe Jibuuti yemete sugeh 4 sanat Jibuutil sugemkin warsemiye toh kayabba Jibuutile awlaytuh sugeh yan wacdina isa ballih sugemkinni kasiisemiye toh gedhaak Jibuuti caada yaadhigeh mango adolo Jibuutile tolletanina yaadhigeh mihtiyekinni warsemiye tawayya namma baaru fantaadhaw candhafe bahsiisuho angixillelemit yaabi Masri awlayti. Tonnah kaaduna namma dhaa tukaxtekke namma baaru barlimaani fanatta fantaadhaw elle daabisan agurrakinni edde buusteeni. Tokkalaha yenih yan dhaaguh tukaxtekke UMP xizbihi saculti maraawalele tonnah kaadun maraawalele sidii xayrukaknan saakuna gedhsiinih yenin maysattaka nabankinni yesxikkeeni. Randakka 10-ki malxina kiilometrit racta maraawalele sidii xayrukaka nanihnan asaakuna maysattakakinni gedhsiinih yenenimiye. UMP xizbik toddi xabta makkaabih migaacala Ugdhe Kifle Axmed ekinni tama maysa tama farmu tatrussamaye tokkel usuk elli warseh yeninnalla Eletriya silax kahtexeh tanna umeenittey Eletriya dhaamteh iyakinni warse tama maysattaka gedhisemiye. Ambulanske namma baaburuyu balxooke togorri fanat gedhah yan gita bixissah tan sharikatle namma baaburke ambulansoyo togorri daktar leh iyakinni xarrisiinih yenenim sidii xayrukaknan saakoyo tamaha aliinoh abtoy umeenittey Eletriya silax kaxuyahayteh dhaamteh rubteh iyakinnim warse Ugdhe Kifle Axmed tamakel edde abeh yan marxul tama ganu gedhise tama maysattaka gedhisemiye. Toho togorrike balxu fanatta gedhah yan gitih dhisni darracoysoonuyo afabbaaruh marat meesi xuysoonuh abeenih yenin abto okinnim warse. Tokkel ayyuntah tonnah kaadu UMP xizbih migaacala ayyuntah heh yana kuktalla umeenitte meesissoho rammitiwanam essireh simigacadhakka booliiske militeer inkih ayyuntisayke afabbaaru sharikatitte Jibuutile taamittassay gamsoonuho yangixilleenih sayda xayri candhafe bahsiisaanamih etiyakinni essiri. Tokkel tonnah kaadu tama umeenitteyya tama maysattaka gedhisi haytehiyya cadli fuuxa elli maksaninnaha abelonumkinni warsi. Raacihan dhaagultabnenetekkek Mogadishoy Soomaaliyakka inaytahtanil asaakuna say xaagida aysukkinni ittaysemi. To xaagidi bixeminimmuno habbah yan Ismaacil Cumar Geelle kadhamkah yangixillek sarrakinni hinnamay kaadu Soomaaliyah abbobti wagari ifadheenik sarrakinni to xaagida bixtama. Mogadishoy Soomaaliyakka inaytahtanin away xaalat elleeninna aha gubalsini dhayoosenno. Somaliya issayke aman caagida 20 sanatak amo elle waytimak sugtey gabacsa ceebi elle sugel caagida asaakuna ay sugtayse. Tama caagida elle yakkemnek cuggaaneh danin toobukohtan Somaliyak Mogadishu. Somaliya iye ayyumtinamma milyonuk amo elle yakkey mango wakti 60 addal ummatte ceebiisikal gactes sugteh waho geddamah baaco baytes sugteh asaakuna mango gisittey doolattaamomih aroocay iskoolaatay dakaatiira ye cusbusenih wadir disan. Toottaamomi sissikaanet takke tohkah takkem wagari keesayah din ayyumti fanal yem debbeeksan rakinni. Cusba disnet loobimak caalam tayaara buuray Cadan Cabdul muggaaciseni ye cusbuseni tama tayaara buura gera tayaayiri Mogadisho ke Somaliya kadda magaalooli fanat gereley hinnamay kaadu caalama kulli baaroora gerele. Tama tayaara buurate disne cusba welool kinni elle edde abeenime. Inkiway Somaliya kinaytah racta Mogadisho yal ayyumtat jihaad gaadile mango wacdina gonoona abak sugenimay asaakuna muno keenik miceh liddo dhicisitta badaaye giiruh amaatuk sugeni ganoomeysi geddamah amaatuk ma suginnooni asaakuna elle giiraanah cumbaaneeti wacla warrisah tokke kinni yamaaten. Tama baddaafal ganoomeysi kaddam sugte waya asaakuna wenni mayanay Mogadishoho cumbaaneeti inkih tamakkel yenin digirihi. Ceebi sugen fanah Mogadishoho cumbaaneeti kadda gibdaabinat sugen maya asaakuna sinni iskoolaata fan yandabboonu duudaanah. Toh kalaha inih yanna daagol tabneteke ayyumti ciyatkaka yenimille kelisaanam ke kalaha baadole tusinna daggoysaanam taddomih tanna malak Kacsa Mug cigo malakah tanna Zahra Yusuf Qayaad fooxatkak tanih tanna ergaa macar ergaa yaf uis fooxatkaka tanihiyya asaakuna cartarrakak yaffana haystin. Tokkiinetinih wacdina carta barefey cartak rakaka Ingilis habbaay cartak makaabonuy rasikasli fooxatkak tan mas'uulinkini Cadmici Garayyu keenih abtimiy tama gofnik hadafa tusinnal saduh yangaxalloonuhu raxat hayyehen programa ayyumti fooxa maksanama akin. Tokkelle ayyumtatta mango geroh yanna geysisse ekinni abeenimiy. Adxihi cusba programa yusruruxinih yas cussi keenih abeenih toh masrufki kalaha gaballak cuu boolaystah yammarah yaxiinim taddomih yaddomih yan programkini ciko wazaarata cusubuk raxata haytimiy. Tama program dubuk cartarrakakay hinnay kuunarakakiyah inkihkini araxat hiinimiy. Maalukaka tixiin xukuumadkinnim kasisi ciko malakah tan Zahra Yusuf Qayaad tamakkel eddi abtih tan madxuluuyo siitatta cartarrakakiyak malxina bool yakkeh yan buraadih marah axiilunum warisi tama masrufkiilak cuuyo sidii xalsih gidi keenih sidii xalsal keenih axiilunum warisih inkinum numtinamullo 16,000 faranka akinnimikle loonumuuyo tama programaha tugaxtik sanat gidi girakka sugelim ekinni warisimiy. Tamaha Jibuuti humunu habbahin Ismaacil Cumar Gelle tusinnal saduh yangaxalloonuhu yusruruxih yan programa akinnim kasisi. Ayyun taḥyak yaacelim le ikkenkelissaanah kalah baarum tussinna daggoossaanam yaddoomecum buluk gerak eckom malaakatan Zahra Yusuf Qayad fooḥat kaqtal macad le irga Carta kaaka yaffanah haysiteeni tokkel irga agat waadel ayyun taḥyak yaacunuh araḥattah le cusbo programal naharsi daffeelek immi yelleen mersikas lellukuye toh daalah addih menoyay maacunuh araḥattah nih yenin makko kinni ecko wazaaratta. Tamma daffeenel le tekke araḥal eckom malaakatan Zahra Yusuf Qayad doggal Carta préfet yan Cabdillaahi Daraar Cukkiye tamma projet inafdeh afak fangerseetah tansaynimuy Carta dubitiyatay tamma makko araḥ daktuh diseenih yenin moroke kalah kaadu Carta cecbih afak yan tanih ta mas'uulen inki heddetengele tamma makkok hadafa ayyunta ḥeyak yaacunuh ayyunta mannal gammisno yaanah ayyunta ḥato abaanam yaddoomeh yan program kinni to kelle yabtehten Carta préfet yan Cabdillaahi Daraar Cukkiye kinni naharak eckom malaakatan Zahra Yusuf Qayad ay amuh keeneh hammatteh tamma programak alde elletenin fokot keeneh habbahayteh kulsele gaddagaḥseh tamma makko gabalka keenih yenin Carta cecbiye ken fanah bahayeenih ken ḥatoh keeneh abaanam elle tamsiisaanannih gurri ken itraacam kinni yesḥissem. To kalah yanih yan daagul tabni kas mudaḥ curuke matluukan nulusaduh yan gaḥallonuh birr cundaanayti maro biikaduzullo geysisse gersine. Jibuutik cundaanaytak yan fkaakac malaakah yan Baddul Ḥasan Baddul madabih gubaak kinni tamma cundaanayti geysisse gerseenimiy tokkel mangu cundaanayti yengele tamma geysissitiy kas mudaḥ cudo caafiyat waadul leh yan tukkalaay urruktunnah kaaduna tubbirto gita alifuh leh yan a tukkala a kinni tamakkele geysisse elle yekkemiy. Yabba iruh yan marinkih tamakkele kas mudaḥ cudo leh yan tukkalat yaabeenih cundaanaytitunnah kaadu kas mudaḥ cudo ukwasimuh tubbiritoke anfkaak caffanna yafkunem faddimtam kinni cundaanayta elle geysiseenim. Je déconseille aux jeunes de BK 12 de Keenille ḥiggil tokkelle tonnah kaaduna tamma geysisitte engellih yan cundaanayta kinni tokkelle daagoyseenimiy tamakke daagosseen cundaanayti inkih tamakkelle mangomo tamma geysisitte mangomo yifimeenim warseenih uskiyeenim haggubal abben. Bas anay ahi minanu ahi mede maḥdir nommiya waxal daaba hafak yaabiki waxal daaba hurri haytam ittak magommiya a waxal daaba a ḥayca ke mit ke ken haytama chômage nu macnahay a chômage nu kella cilmi usuna ḥayca wacdina chômage kinni misik hawinanah macnah sikka hawinanama a ḥaciicat c'est très dangereux. Tu wacdina a ḥaciica cubbaha wacdina tuma kasaanay isi akkalenimi penar isi akkale macnah. Ko to kodiri isi budah mare ḥaalata isi budah mare anu inki marḥeyo wuhu a ḥaciica culsah yan baraka himiki inki eysedeni kaanamla a baado cundaanayti ama coken. Kunu hayto ḥaafatih ayyuntake Eglaali inkih inki arḥal gaḥa iyeeni hubbunu habbawu fare hayto mandah ko fannahak farita arḥu kadda kasoona gersen. Tonna kinnu kubaaro habba Ismaacil Cumar Gelle wekki fare hayto mandah cagitay uduh ko fannah arḥu ko quartier 5 ḥaafatih Eglaali cecbiye cundaanaytay Kasley Makaabanay Sayoy inkih inki arḥal gaḥa iyeeni baaro habbawne habtemkibuy baaro madduruy dadalay beera yan saaku cundaanayti sarrimaaneh elle haytehtan gitakok nablehna wacdina uduh tamma gital beytah uhuk geraka fare hayto mandah cagitamkok fannahak neh cagita arḥu kinni inki arḥal gaḥa iyeeni carmece kasoona gerseenim. بسم الله صلى الله على يا، بسم الله صلى الله على يا. أهلا، أهلا، أهلا. عرس. يا رداي. هيا، هيا، نيكولا با. Markuu barasidaankani beledkani hoggaanshay 10 sano u buuxsamay, dhaqaaluhu baruur noqoy, Bulshooy, kaabayaashuu soo biirshay geesigu haddaan soo bandhigo qaar. Dooraale waa boor lagu borotamaayoy boqollaal xamuuloo koontaneerro badan sidii isku kala beddelayaan. Bulshooy, kaabayaashuu soo biirshay geesigu haddaan soo bandhigo qaar. Warshadaa babbanayoo kuwo biyo macaan iyo marmar qaar balbalaya iyo sibidh qaar budlinaya iyo 100 eeribood iyo tareen boodayaa jira. Burjigeennu waa guul. Waxa waddamada jaarkeenna ka dhacaya waad arkaysiin, waxa Bariga Dhexe ka dhacaya waad arkaysiin, waxa adduunka saddexaad oo dhan ka dhacaya waad arkaysiin. Sidaa darteed madaxweynaheennu wuxuu, aan odhan karo, numero A wuxuu ka yahay stabilité-ga waxa la yidhaahdo ama deganaanshaha waddankeenna. Waa nin ka soo shaqeeya deganaanshaha iyo arrimaha sécurité-ga. Waa nin, ma garanaysaa, garasho dheer leh, waa nin nabadda adkeeya, waa nin nabadaynta waddamada jaarkeenna qayb kaga jira, waa nin aw gabaygii aw inoo sheegayay Aw Xaadhe wixii aw sameeyey oo dhan ku muujiyey. Sidaa darteed waxaan isla garannay haddii aan nahay ururada aad taabloogooda meesha ku arkaysiin oo dhan oo dhan oo inay waxba ka dhimayn, inaan isku raacno quatrième mandat-ga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.